بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إمام الموحدين وقائد الغر المحجلين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Sang kariko ng mga yaga subaybay o yaga paningag ng kanaten mayo live sining mga wakto na yan ni adun, kaya pangunda ko kamu kariko ng pagpangunda ng agama Islam na yani umanyang pagpangunda ng mga utaw kagaya adto sang surga ng Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mga alang ng Allah subhanahu wa ta'ala, insyaallah, sining mga wakto na yan ni adun, mabaw natin yung makapantag sang isa sa mga importante na mga okasyon adi ka natin mayo sang agama Islam, kamagunawa ng pigatawag na Allaw ng Arafah. Uman isa yung matigam, yan kita adun sang mga pinakadabis na mga allaw sinibabawan ng dunya, magunawa ng first 10 days ng buwan ng Dhul-Hijjah. Adun, iyan kita adun sang ika-8 na allaw ng buwan ng Dhul-Hijjah na kung wain, yani na allaw pega inganan na Yawmut Tarwiyah. Yani na allaw yang pegatawag na Yawmut Tarwiyah. Yaning allaw tamayo adun na ika-8 ng Dhul-Hijjah. Yaning allaw ng Tarwiyah o yaning ika-8 na allaw ng Dhul-Hijjah, yani na allaw yang panagdating ng mga haji, mga hujjaj adto sang Mina. Inyang mga tent adto sa Mina, adto sa Makkah. Isa inyan o yani yang sugod na allaw, first day ng allaw ng Hajj. Na yung ainangan ng mga haji adun, managdating adto sa pigatawag na Mina. Managdating silang sa Mina, maga-istambay adto na allaw. Din pagkakisem, insyaallah subhanahu wa ta'ala, pagkabus ng Salatul Fajr kisem, ng ika-siyam na allaw ng Dhul-Hijjah, na mapanaos na sila adto sang area o pamanag ng Arafah. Makadto na sila nadto. So adun, yang kanatan may yung mga lumon, mga kalumunan o mga taganak na mga haji, iyan silang na adun sa Mina. Yan silang adun sa Mina. Aw insyaallah subhanahu wa ta'ala kisem, ikasiyam na allaw ng buwan ng Dhul-Hijjah, yan dayang pigatawag na Yawmu Arafah. O yan yung pigatawag na allaw ng pigatawag na Arafah. Yang mga haji san na allaw managwukuf silan. Maana ng wukuf, manag-istambay, managpundo silan adto sang pamanag ng Arafah. Kaya yung pinatawag na pagwukuf, pagtambay o pagpundo sang area o pamanag ng Arafah, yan yung pinakadakwa na rukun. Ayan yung pinakadakwa na rukun ng paghajj. Na sino yan di makapag-wukuf, makapagpundo sang Arafah, taman ng pagsalip ng allaw kisem, anawayan makapag-hajj. So, inyan alang ng Allah Ta'ala. So, yan yung kanatin mayo bityara, insyaallah subhanahu wa ta'ala, sining mga wakto na yan adun, yung makapantag sining na allaw, yung allaw ng Arafah. Uno kadi, yung allaw ng Arafah. Na insyaallah subhanahu wa ta'ala, amabaw uman natin, isa sang mamabaw natin sining na mga wakto adun, kung uno, yung pigatawag na Fadlu Yawmi Arafah, yung kalabian o kadyawan sining allaw ng Arafah. Uno sa kadiyang kadyaw sining na allaw ng Arafah, which is kisem. Uno kadiyang ikadyaw san na allaw kisem. Mamabaw tauman allang ng Allah Ta'ala, yang sabapan kung na nga itawag yan na allaw na Arafah. Na nga itawag na Arafah, yang pegatawag na allaw pagkakisem. Mamabaw tauman kung uno yang mga pipila, kung di man ubos o pipila,
na mga mangkadjaw na inangen ta, dayta mayo inangen kisem na aldaw ng Arafah, aw uno uman mabaw ta uman kung uno yang kadjaw kalabian ng pagdua, uno yang kadjaw ng pagdua sang aldaw ng Arafah, mabaw ta uman yang makapantag sang pagpuasa kisem na aldaw ng Arafah, aw mabaw ta uman yang uno yang mga aral o mga leksyon na mamakamangta makapantag sang aldaw ng Arafah, labi-labi da related sang kanatan mayo akida, doktrina o pagpamaratyaya kanan na Allah Ta'ala. So uno yung mga lessons, mga aral na mamakamangta, pipilagid na mamakamangta sikin sang aldaw ng Arafah na related o konektado sang kanatan mayo akida o pagpamaratyaya kanan na Allah Subhanahu wa Ta'ala. So mga alam ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, muna uno yung pigatawag na Fadlu Yawmi Arafah, yang kadjaw ng aldaw ng Arafah. Mga alam ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, tigamunta na yaning aldaw ng Arafah, apil yani sang mga pinaka-afdal. Upod yan isang pinaka-afdal o pinaka-madjaw na mga aldaw sining babawan ng dunya. Ya malambit ta, yan kita dun sang first 10 days ng Dhul-Hijjah. Na yanin na mga aldaw, yan pinaka-the best na mga aldaw sining babawan ng dunya. Na yang aldaw ng Arafah, which is yang ikasiyam na aldaw, ya makaupod sining first 10 days na aldaw ng Dhul-Hijjah. So yaning aldaw ng Arafah, apil sang mga pinaka-the best, pinaka-afdal na mga aldaw sang babawan ng dunya. Kaya galong yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma min yawmin akthara min an yu'tiqa Allahu fihi abdan minan nari min yawmi Arafah. Lawan ng Rasul sallallahu alaihi wasallam sang hadith na igugud ni Imam Muslim, waylaw nan allaw na madagyam piaga luwas ng Allahu Ta'ala sinyan na allaw sikin sang kanan allang, sikin sang kanarakan, yatabya sang aldaw ng Arafah. Manasambok sang ikadjaw, sini na aldaw ng Arafah, which is kisem, madeg yang pegaluwas ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na mga allang nan sikin sang kanarakan. Yakabagi da kanila na manaraka silan, sabab sa mga gabukan nila na pagsupak sang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awgayd sabab sang aldaw ng Arafah, yamaning kamot silan gumubok ng mga suguan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sini na aldaw, mana sa aldaw ng Arafah, na piyagsabapan inyan adun na iluwas sila ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sikin sang kanarakan. Aw yagalong payang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairud du'ai du'a'u yawmi Arafah. Isa pa sang ikadjaw, sini na aldaw, law ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang pinaka-the best long nan, pinakamadjaw long nan na dua, yan dua ni manusya sang aldaw ng Arafah. So mga lang ng Allah Ta'ala, isem aldaw ng Arafah, di tamayo sayangan. Di tamayo sayangan magapuasa man kita kisem. Na yung pag-inangan bayan ng magkadig ka natin, labida aw yaga puasa, puno pagkabus ng pajar, taman magaubang ng Maghrib, way ininang kundi yatug. Wada ininang kundi yatug. Na dita inangan inyan sang aldaw kisem Allah ng Allah Ta'ala. Magdua kita sang Allah Subhanahu wa Ta'ala, mangayo-ngayo kita ng ubos-ubos na sang Allah Ta'ala kisem. Kaya pinaka-the best na dua, base sang ilaw ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, yang dua ni manusya sang aldaw ng Arafah. Agaw gani, aw niya malambit sikin sang mga salafus salih na aw mga upod sa mga salaf na ang kanilang panginahanglanin sang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na inyan na mga panginahanglanin nilan sang Allah Ta'ala, pegatipon nilan inyan na panginahanglanin nilan sang Allah Ta'ala, di nilan inyan pagapangayon sang Allah Ta'ala sang kadaygan ng mga aldaw, sang kadaygan ng mga timpo, baka atagadan nilan yang aldaw ng Arafah. Aatagadan nila niyang aldaw ng Arafah, kay adto silan magaduasin yan sang aldaw ng Arafah. Kaya na nga,
ito sagaw mga Allah ng Allah subhanahu wa ta'ala, yan dua sang alaw ng Arafah, yung pinakadabis na dua sang kariko. Din galong pa yang Allah subhanahu wa ta'ala makapantag sang kalabihan sini na alaw, walayalin ashar. Law ng Allah subhanahu wa ta'ala sang suratul Fajr, walayalin ashar. Yagasapa yang Allah subhanahu wa ta'ala. Yagasapa yang Allah subhanahu wa ta'ala sang 10 ka mga gabi. Yang Allah subhanahu wa ta'ala amay ka, magasapa yan sang sambuk na butang, but pasabot inyan na butang, importante, mabugat, ang kabugat ng sang agamata. Yang Allah ta'ala magasapa yan sang sino, o unuman na kaliniyan nan. Yan yang Allah ta'ala. Awit kita na mga manusya, kita na mga Muslim, di kita kamu magsapa, yatabya kananggid na Allah subhanahu wa ta'ala. Kaugani lang ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man kana halifan, falyahlif billahi aw liyasmut. Sino lang na niya magsapa, na magsapa yan sang Allah ta'ala, or magpakatingin dagid yan. So yung Allah ta'ala amay ka magasapa yan sang samuk nagagaysa, but pasabot inyan nagagaysa, grabe na kabugat ang kahalagahan nan. Naupod sang isapan ng Allah ta'ala, yaning 10 ka mga gabi. Na yang mga ulama itapsiran nilan. Itapsiran yan ng mga ulama kamagunawa ni Ibnu Kathir, rahimahullah. Na yan si Ibnu Kathir, yung ikamangan gapon ng natapsir sining 10 na gabi na isapan ng Allah ta'ala, yang piyaglawngan ni Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu, na yang makna lawnan, yang murad lawnan. Yang murad, yang punto lawnan ng 10 na gabi na isapan ng Allah ta'ala sabab sang kabugat o kaimportante nan, yaning first 10 days ng Dhul-Hijjah. Mana mabugat, dakwa na mga alaw o gabi yani, labi-labi dayang alaw ng Arafah, na ya makasudya pong sining 10 na mga alaw na yadi. Aw yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yagalong pasang samok na hadith long dad, ma min ayamin al-amalus salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyamil 10. Long nang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waylaw nan mga alaw, waylaw nan mga alaw na yang madjaw nagabukan sinyan na mga alaw, mas kaliniyan pa ng Allah ta'ala kaysa sini na mga alaw na 10. Buta sabot lang ng Allah subhanahu wa ta'ala, yaning madjaw na gabukan o pagsimbata sang Allah subhanahu wa ta'ala na yagakainang natin sang alaw ng mga yaning first 10 days ng Dhul-Hijjah, dakwa yang baras nan adto sang Allah subhanahu wa ta'ala. Upod yan isang kalabian sining 10 na alaw ng Dhul-Hijjah na yamaka uman asan yang alaw ng Arafah. Yang madjaw natin nagabukan, aber uno nakatagbibi, aber uno nakasimple, aber uno nakalong panambasa kasisyo, karikusan lang ng Allah subhanahu wa ta'ala, dakwa adto kanan na Allah ta'ala. Mas kaliniyan ng Allah ta'ala, gawgani, long nang igalong si Sheikh Uthaymin rahimahullah, sang sambok sang kanan mga muhadara, long nan, yang pagsambayang mulong nan ng 2 karaka agad. Sining mga alaw na yani, ikumpara mo sang papagjihad, papagbuno sang dan ng Allah ta'ala sang lain na mga alaw o mga buwan, mas dakwa pa o kaliniyan pa ng Allah ta'ala yang kanmo 2 karaka. Mana dakwa? Yang kanaten tagbibis na gabukan na madjaw, yang kanaten mayo mga simple gid na mangkadjaw na gabukan, mga simple gid na pagsimba sang Allah ta'ala na igakainang tasining first 10 days ng Dhul-Hijjah, mas dakwa pa yan adto sang Allah ta'ala o yang baras nan kaysa sang mga mangkabakka na mga pagsimba sang Allah ta'ala na igakainang sang lain na mga buwan. Agaw gani ako kumpletong tayang hadith, uriyan maglaw ng Rasul sallallahu alaihi wasallam na yang gabukan sining alaw ng 10 na alaw ng una na 10 ng Dhul-Hijjah, mas kaliniyan pa ng Allah subhanahu wa ta'ala, ya kapaglaw yang
mga sahaba, walal jihadu fi sabilillah. Aber pa yung jihad niya Rasulullah, yung jihad fi sabilillah. Akalamangan pa kadiyan ng mga simple gid na mga pagaubukan natin, mga gaubukan nami sang sining 10 na alaw ng Dhul-Hijjah. Nagalong yung Rasulullah naam. Udlong nan, akalabawan pa, yata biyada rin sagaw, kung itong mujahidin, itong yaga jihad fi sabilillah, ya masyahid yan, ya syahid yan sanggiranan na ito, digid ito akalabawan, abir pa mga ibadat nato sang alaw ng, mga alaw ng first 10 days ng Dhul-Hijjah, digid kalabawan inyang pagkasyahid. Pero inyang yaga jihad pa kaugay, ya pagbuno pa kaugay, wa pa kaw kasyahid, na mas madjaw pa, mas dakwa pa yung baras sitong kan mo mga simple na ibadat sang mga alaw na 10 na yani. Ako sa mga lan Allah Ta'ala, damdaman ta na madjaw. Damdaman ta na madjaw, yang kita sang first 10 days ng buwan ng Dhul-Hijjah, timanan ta na yang kanatin mayo mga gabukan na aber simple gid. Simple gid na mga gabukan, dakwa, tiga dubli-dubli yan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala yang kanan kadyawan. Agaw sa sulitin ta, yani na mga alaw, pinaagis ang paggubok ng mga suguan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, taman ng kakatigaman ta o magaganatin, taman ng kakatigaman natin o magaganatin. Adon ala ng Allah Ta'ala, bagagid nang ya makafocus kita sang paggubok ng mga kadyaw. Yang kasagrado ng mga alaw, amay kayang panahon sagrado, dubli-dubli ang baraslan. Na amay kauman yung panahon sagrado, mag-inang kaw ng kadusanasan na dakwa talaga, dakwa talaga yung dusa ni manusya na magainang ng mga isagda ng Allah Ta'ala sa mga sagrado na mga alaw. Kamagunawa sining first 10 days ng buwan ng Dhul-Hijjah. Yang kanat, pag-inang ng tagbibigid na kadusan, yung pagpanlibakta, yang mga simple gid, mga mangkatagbibigid na mangkat nagabukan ta, dakwayan na to sang Allahu Ta'ala. Kung yapan libak kaw adun ng first 10 days ng Dhul-Hijjah, mas dakwayan na to sang Allah Ta'ala kaysa pagpanlibak mo sang kadaygan na mga alaw, mga buwan. Subhanallah. Timanan ta, damor sagrado yang panahon, yang unuman na mamainang ni manusyasan na time, madjaw manawmat dakwa adto kanan Allah Ta'ala. Kung madjaw yang kanan gabukan, sinyan na mga sagrado na mga alaw, dakwa yan adto sang Allah Ta'ala, o pegadubli pa ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aw mag-inang kaw uman ng kadusan, mag-inang kaw ng isagda ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sinin na mga alaw, na mga sagrado, isagrado ng Allah Ta'ala, kamagunawa sining 10 na una na mga alaw ng Dhul-Hijjah, na ito kay Allah ng Allah Ta'ala, dakwayan ato sang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awgid ilaw ng mga ulama, dakwayan sang Allah Ta'ala pero di adubliyan. Tanawayang luy ng Allah Ta'ala. Kung kadyawan, makainang kaw na madyaw sini na mga sagrado na mga alaw, apakadakwon ng Allah Ta'ala yung baras ng kanmugabukan, adubliyan pagyod. Pero kung makainang kaw ng kadusan, apakadakwon, dakwayang kanmudusa, pero di daadubliyan yang kanmudusa. Tanawan na luy ng Allah Ta'ala, matagbaradusa kita. Dakwada na dusa, pero di dugangan ng Allah Ta'ala. Kaya na nga, yan yang Allah Ta'ala, mauyanin ka natin. Mauyanin ka natin yang Allah Subhanahu wa Ta'ala. So yan kaya mga Allah ng Allah Ta'ala, yung pipila sang kadyawan ng alaw ng Arafah, na yama kapunsining una na 10 na alaw ng Dhul-Hijjah. Adon Allah ng Allah Ta'ala, mabaw nato kung na nga itawag yani na alaw ng Arafah. Na nga itawag yang alaw kisem, which is yang ika-10, which is yaning ika-10 na alaw, ay ika-9. Na nga yaning ika-9 na alaw ng Dhul-Hijjah, itawag na alaw ng Arafah. So mga Allah ng Allah Ta'ala, madig yang mga peglongan ng kanatan mayo mga ulama, mga salaf, rahimahumullah, madig yang mga peglongan, mga opinion nila, kung na nga itawag yang alaw ng Arafah, which is yang ika-9 na alaw ng Dhul-Hijjah, na alaw ng Arafah. Isa na opinion nila, lianna nasa yata'arafuna fih. Sabab long nansan na alaw, maana sa alaw ng Arafah, magkakinilay yang mga
manusya. Kaya matigam kita, labida aw hajj, sa adlaw ng Arafah, managtipon, managwukuf, managpundo yung mga hujjaj sa pamanag ng Arafah. Kaya matigam kita, basta mag-hajj, lain-lain na mga nasyon, lain-lain na mga lahi, lain-lain na mga bangsa, pegsikunan, magkatipon adto, magkakinilay, yung mga utawad tunawa pagkakinilay sukad. Sabab sagaw, yamatipon sila sang samok na lugar bilang pagsimba sang Allah subhanahu wa ta'ala. So samok yan na opinion ng mga ulama na itawag yang alaw ng Arafah na Arafah kay yaga kinilay yung mga utawsan na alaw, pinaagi sang panagkita ng mga hujjaj at tusang pamanag sa pamanag ng Arafah. So man another pa na opinion ng makadagan sa mga ulama kung nga itawag yung alaw ng Arafah na alaw ng Arafah, laong nilan, lianna Jibril alayhi salam kana yuri Ibrahim alayhi salam al-manasik. Na nga itawag yung alaw ng Arafah na alaw ng Arafah sabab law ng kadagan sa mga ulama sabab si Jibril alayhi salam piyapakitanan kang Nabi Ibrahim alayhi salam maununo yang paggabot, maununo yang pag inang ng mga ritual ng Hajj. Yang matigam kita na yang pekas na manusya na yaman na wag tawagan sang kariko ng kautawan supaya mag-hajj adto sambay ng Allah Ta'ala sa Makkah, si Ibrahim alayhi salam. Agaw gani isugo ng Allah Ta'ala si Ibrahim na wa'addin fin nasi bil hajji ya'tuka rijala. Pagpanawag tawagan lang kay Ibrahim sang kautawan na mag-hajj silan adisang bay ng Allah Ta'ala sang Makkah. Agaw sa itawag na alaw ng Arafah, yung alaw ng Arafah, kailaw ng kanigan ng mga ulama, sang alaw manggod ng Arafah, piyapakita ni Jibril alayhi salam, kang Ibrahim alayhi salam, kung maununo yung pag-hajj, pega induan ba? Pega di mo kang Ibrahim ni Jibril, yang pamaagi ng pag-hajj. Nakada pega induan si Ibrahim alayhi salam, pega pakitaan kung maununo yung paggabok ng hajj, maglong si Jibril alayhi salam Arafta, yatigam na ko. O kada pega induan si Ibrahim alayhi salam ng mga ritual ng Hajj, paglawngon niya ni Jibril, Arafta, yatigam na ko. Na magtubag man si Ibrahim alayhi salam na Arafto, yatigam na ko. So isa sa mga paglawngan ng kadagan sa mga ulama kung nga itawag yani na alaw ng Arafah. Awgid mangalan ng Allah Ta'ala, yani na mga opinion, yani na mga paglawngan sagaw nila na itawag po no, yang alaw ng Arafah kay san na alaw yaga kinilay, yang mga utaw, labi daw yagtipon dadto sang pigatawag na sa pamanag ng Arafah, aw itong pigainduan ko no ni Jibril alayhi salam si Ibrahim, kung maununo yung paggabok ng mga gabukan ng Hajj, kariko sinyan, way kanan longta, way kanan manig na dalil. Way kanan manig na dalil sikin sa Quran o Sunnah. Kibali, yani na mga mga piglaw ng gate ng sabad sa mga ulama, pero way kanan madigin o manig na dalil sikin sa Quran o hadith na yan agaw yung mga sabapan kung nga itawag yung alaw ng Arafah na alaw ng Arafah. Awgay alaw ng Allah Ta'ala, to make it short, ng pasagaw ng English, yung klaro talaga, yang klaro talaga na sabapan kung nga yung alaw ng Arafah, itawag na alaw ng Arafah, sabab yaning ngan na Arafah, yaning term na Arafah, ismun syar'iyun mashhurun fin nusus. Terminology yani na Islamic na kanyag, sikat laban sang mga dalil, sabab ya malambit yang word na Arafah sang Quran, malambit yang word na Arafah sang Quran, malambit yung word na Arafah sa mga hadith ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, pamagunawa ng ilaw ng Allah Ta'ala na yaning faida afadtum min arafatin fadkurullaha indal mash'aril haram, so, sa suratul Baqarah. So inyan din pilang ka mga hadith yang malambit yang Arafah, kamagunawa ng yamang kalong takagay na mga hadith na law ng Allah, law ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
ma min yawmin akthara min an yu'tiqa Allahu fihi abdan minan nari min yawmi Arafah. Mana, yang ngan na Arafah, yang time na Arafah, ya makasulat sang Quran, ya makasulat sang mga hadith ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. So yan yung pinakaklaro. Ito yung panakmagan ta. Magusip pa doon na nga itawag yan na allaw ng Arafah, sabab itawag yan ng Allahu Ta'ala o ng kanang sinugo na yan na allaw ng Arafah. Pero lain pasin yan, medyo di kita panatag sang explanation ng kadaygan ng mga ulama, yatabya yung magalong kita na yung allaw ng Arafah, itawag yan na allaw ng Arafah sabab ya malambit sa Quran, ya malambit sang mga hadith na yan na allaw ipangalanan nila ng allaw ng Arafah. So inyan allaw ng Allahu Ta'ala. Uriyan sinyan mga allaw ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaning allaw ng Arafah tigamunta na isa sang kalabian sining allaw ng Arafah, sini na allaw ikumplito ng Allah Subhanahu wa Ta'ala yang agama Islam. Alhamdulillah, yaga agama kita ng kumplito na agama. Di kita ka magunawa ng kadaygan na mga agama na kulang tama na dun, kulang yung pag-agama nilan. Kada yagadig yung panahon, pega inangan nila ng mga binago na mga ritual, binago na mga pamaagi ng pag-ibadat sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sang Ginoo nilan, awgid kita, kumplito yung agama ta, mismo Allahu Ta'ala yang yaga kumplito sining kanatin agama. Na yang allaw ng Arafah o sa allaw ng Arafah, asan ka kumplito? Asan ka kumplito yung agama natin? Agaw yagani, galong yung Allah Subhanahu wa Ta'ala na yani na ayatan, permaminti, kabarik-barik ng kanatin may mga mangkatigam, lang ng Allah Ta'ala, al-yawma akmaltu lakum dinakum, wa atmamtu alaykum ni'mati, wa raditu lakumul Islam dina. Sinilaw na naallaw na ikumplito ko da kamayo yang agama mayo. Aw ikumplito ko dalong nan uman kamayo yang kanakan panginluyan aw ikallinian ko para kamayo yang agama Islam bilang agama mayo. But pasabot, ikumplito ng Allahu Ta'ala sini na allaw manasang allaw ng Arafah yang allaw ng yang agama Islam. So sambok yan sang ikalabih, ikakadyaw sini na allaw. Sang allaw kadi ng Arafah, ikasiyam na allaw ng Dhul-Hijjah, ikumplito ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang kanatin mayo agama Islam. Agaw gani sang sambok na hadith na sahih, na yagasikin kang Bukhari o kang Muslim, na si Omar ibn al-Khattab, si Omar ibn al-Khattab, yang ikadwa na khalifa ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, uriyan ni Abu Bakar radiyallahu ta'ala anhu. Aun sambok na Yahudi, Hudyo, yagalong kang Omar ibn al-Khattab. Long sinyan na Yahudi, ayatun fi kitabikum, law alayna ma'syaral Yahud, o ma'syarul Yahud, nazalat, lattakhadna dhalika al-yawmu ida. Long sinyang Yahudi, kang Omar ibn al-Khattab, aun long nan sambok na aya. Aun long nan sambok na aya o bersikulo. Onlong na sambok na aya o bersikulo siken sang kamayo kitab mana sang Quran, mana onlong nan aya sang Quran na kung inyan na aya yaturun kanami na mga Yahudi, inangan nami na inyang allaw ng pagturun sinyan na ayatan, inangan nami inyan na allaw na dakuna allaw kanami na mga Yahudi, mana inangan nami inyan na Eid, inangan nami na festival, inangan namin na okasyon, inangan namin na celebration, yang allaw ng pagturon sinyan na aya, kung kanami gidgaw ng mga Yahudi inyan aturon na ayatan. Na itubag yan ni Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, inni la'a'lamul yawm alladhi nazalat fih wal makanu alladhi nazalat fih, yamatigam lang na nako kung kano na allaw inyan aturun aw wain uman inyan na lugar aturun. Nazalat ala nabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa qaimun bi Arafah yawmal jum'ah. Long ni Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, yaturun long nanyan na ayatan sang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nang samtang iyan yan adto sang Arafah, yagapundo yan sang Arafah. Yaga wukuf yang Rasul sallallahu alaihi wasallam sang Arafah adto aturun sang Rasul sallallahu alaihi wasallam yaning ayatan na al-yawma akmaltu lakum dinakum.
sa adlaw ng Arafa at sang Arafa sa adlaw pagyud ng Jum'ah. So isa gyapon sang kalabiyan ng adlaw ng Jum'ah at bakagin ng ang kanaton khutbah na kada semana o yaning konsidera na yaning weekly naton mayo na Eid o panagtapok yang adlaw ng Jumat o gid sa adlaw kadigyapon ng Jumat yama kumplito yang agama ng Allah subhanahu wa ta'ala. Aw yagalong pa si Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah longnan akmalallahu din yawm Arafah fama lam yakun yawma idhin dina fala yakuna al-yawma dina. Law ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ikumplito longnan ng Allah subhanahu wa ta'ala yang agama Islam sang adlaw ng Arafah. Agaw sa unulong nan yang pag-agama, unulong nan yang pag-agama, unulong nan yang wakain ng pag-agama, sinyan na panahon, di pwede pag-ailangan pag-agama sa panahon tamayo adun. So, manig yan na piaglongan ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, aside na ilong nan na yang adlaw ng Arafah, yan yang adlaw ng pagkakumplito ng agama Islam, yagalong pagyudyan na unulong nan yang pag-agama, pamaagi ng pagsabuhay sining agama na yani, pagsimmasang Allahu Ta'ala, na wakainang ng mga ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, kainang sitong time ng wapa, aturon yani na ayatan, di tamayo pwede pag-ainangan pag-agama sa panahon tadon. Mana uno yang wakainang pag-agama sa panahon ni ngaon, labida before yung pagturon sa na ayatan na wapa kakumplito yung agama Islam, di datayan pwede inangan na pag-agama sa panahon tadon kay na nga, yaglong day Allah Ta'ala, kumplito da. Unong pa yung adugang mo? Unong pa yung adugang mo kung yung agama kumplito da? Agaw sa, yanin piaglongan na pamalam niya, yanin piaglongan na pamalam niya kun yawma irindina, la yakunul yawma dina, bakagin si Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah galongsan, o gid piaglongan umanyani ni Imam Malik rahimahullah, Malik ibn Anas rahimahullah, sa ikadwa na isamog sa mga imam ng upat na madhab ng Ahlus Sunnah wal Jamaa, itong time na yagalong yan na law ni Imam Malik rahimahullah na man za'ama anna hunaka bid'a hasana faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam khana risala. Sino lang na nitong mga utaw na yagalong, yagaakon na aun kunoy madjaw na bid'a, ay itong mahilig maggubok ng mga bid'a para lawngon nila na okay ang pigay nila na bid'a, magalong sila na madjaw na bid'a, bid'atun hasana. Na sino lang na niyang yagalong na bid'a hasana, na law ni Imam Malik rahimahullah, yag-akon yan adun, yag-claim yan adun, na yung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itraidor nan, itraidor kuno ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, yang minsahi ng Allah subhanahu wa ta'ala. Iyadan billah. Mana yung paglong ni Manus siya adun kadi o pagpangintunan na madjaw na bid'ah, kasin ng piga, paratangan kadi ni Manus siya, yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na itraidor ng Rasulullah yang minsahi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kautawan. Mag-usip kita adun, uno kadi yang maununo yung pagtraidor ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, si panag yun itraidor ng Rasulullah, iyadan billah. Maununo, yang wanan kapasampayan ng kumplito yang agama Islam. Yang wanan kapasampayan ng kumplito yang agama Islam. Minan yang pagtraidor ng Rasul sallallahu alaihi wasallam kung simpanagid iyadan billah, pirwabo ninyang kay tabo. So, delikado, inyang maggabak ng mga bid'a, ay maglaw na umadyo na bid'a, yasi ka mo nega ako sa sang Rasulullah na wanan pasampayan ng kumplito na pagpasampay. Na yung order ng Allah Ta'ala kang sang Rasul sallallahu alaihi wasallam, longnan, ya ayyuhar rasul, balligh ma unzila ilayka min rabbik, fa in lam taf'al fama ballagta risalatah. Law lang Allah subhanahu wa ta'ala, o ikaw kay sinugo, mana ikaw kay Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, balligh ma unzila ilayka min rabbik. Pasampayan longnan, padatungan longnan kung uno yang ituro ni pababakan mo ng kanmo kadanan. Fa in lam taf'al fama ballagta risalatah. Kay kung di mo yan pasampay, nawa mo ka pasampayan. Wa mo ka pasampayan yang minsahi ng Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ya'simuka minan nas. Protektan ka ng Allah Ta'ala sikin sang kautawan. So yan kay Allah ng Allah Ta'ala.
Then ibat siya ni Imam Malik rahimahullah yang ayat na igalong yung Allah Ta'ala al-yawma akmaltu lakum dinakum ila akhir ayah. Then yaglong daw man yan na pamalam yakun yawma idin dina lam yakunil yawma dina. Uno yang wakay mo pag-aga maningon maana sa time ng Rasulullah. Di pwede pag-inangan ta na pag-aga mapamaagi ng pag-aga masang panahon taadon. So yan kaya lang ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kailangan pagdating sa pagsimba ta sang Allah Ta'ala, mag-iltizam kita kamo. Yaning mag-stick kita kamo. Pabilin kita sa pagsubay sa sunat ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Aw biyanta may mga gabukan na mga bid'ah. Yaning mga pagsimba, pag-agama nawa inanga o induan ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adun daw man lang ng Allah, mga lang ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, tiga munta ya malang da ko ani kagay na yang pagwukuf, yang pagwukuf. Maana ng wukuf, yang pagpundo, pag-istambay adto sang pamanag ng Arafah para yan sa mga haji. Para sa mga yan nag-hajj, yang pagpundo mayo sang Arafah, yan yang pinakadakwa, ruknul hajjil a'zam. Yan yung pinakadakwa na rukun ng hajj. Kaya galong yung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-hajju Arafah. Yang hajj law na, yan law nan inyang magapundo kamo adto sang Arafah, sang allaw ng Arafah. Yani na hadithun sahih na igugod ni Tirmidhi o ni Nasa'i o i-tashih ni Imam Albani rahimahullah. Agaw gani yagalong si Imam An-Nawawi rahimahullah, long ni Imam Nawawi, ma'anahu anna mu'zam al-hajj al-wuqufu bi Arafah. Yang pinakakadalasan na ritual ng hajj, yang pagpundo, pagwukuf adto sang Arafah. Kaya na nga, kadalasan o ninyang magatawaf, magarami, magamurtar adto sa jamarat, o uno pa ba ng mga ritual, o ganyan pinakakadalasan o pinakadakwa na gabukan ng haji sang paghajdan yang pagtambay adto sang Arafah. Yan yung piglongan ni Imam Nawawi rahimahullah. Then yung galong pagin si Ibnu Abdul Bar rahimahullah, sambok sa mga tabi'in. Si Ibnu Abdul Bar sambok sa mga tabi'in rahimahullah. Longnan ajma al-ulama anna man fatahu al-wuquf bi Arafah faqad fatahu al-hajj. Yang kasambok lang nan yung mga ulama na sino lang na niyang wapakapag-wukuf, wapakadating adto sang Arafah. Panayahad siyan. Pero sa allaw ng Arafah, wayan adto sang pamanag ng Arafah. Taman lang yasalip yang suganang allaw ng Arafah, na long ni Ibn Abdul Bar, wayan pakapag-hajj. So iyang kaya lang ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ang kadaygan na mga hujjaj, lobidayan adi sa Middle East, katunilan kung makapagwukuf ko gid sang makapagpundo ko gid sa Arafah, sa allaw ng Arafah, ya kapag hajj da kaw. Kaya kasabot nilan nitong hadith ng Rasul sallallahu alaihi wasallam na al-hajju Arafah, itong pagwukuf gid sang Arafah, ito gid yang hajj. Maana itong murtar, itong pagsumbari ng haji, o inyang pigatawag na tawaful ifada, unong pa na mga ritual o mga rukun ng hajj, katunilan, wada inyan basta ya kapag wukuf ko sang Arafah, baka Allah Ta'ala, kundi yung pinakadakwa na rukun ng hajj, yang adto ko sang Arafah, sang allaw ng Arafah. So, di gyapon mamainsak to kung simpana on sambok sa mga rukun ng Hajj, aside pa sang pagwukuf ato sang Arafah, hindi mo mamainang. So, yan kaya lang ng Allah Ta'ala. Saat yang pagpundo ng mga Haji sang Arafah, sa allaw ng Arafah, yan yung pinakadakwa na rukun ng Hajj. Then, adun Allah ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, mabawta kung uno, yang kadjaw ng pagpuasa, sang allaw ng Arafah. So yan yung pagpuasa sang allaw ng Arafah, exclusive yan sa mga beke ng haji. Itong mga wapag hajj, yang gid sa mga banwa nilan, waad to sa Arafah, sang allaw ng Arafah, so sunnat ka natin mayo yung pagpuasa
sunnat ka natin mayo yang pagpuasa sang adlaw ng Arafah. Kay yagalong yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam makapantag sang pagpuasa sang adlaw ng Arafah, ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qablah was-sanata allati ba'dah. Panganganayin ko sang Allah Ta'ala na ampununan, papason nan yan sang katuwig na dusa na yalabay o yang madating pamana duwang katuwig yang pagpuasa sang adlaw ng Arafah, ang pagpuasa sang adlaw ng Arafah para sa mga buko ng haji, para sa mga buko ng haji, yang baras nan kung tarimonya ni ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, yak ampunon ng Allah Ta'ala yan duwang katuwig mo na dusa, mana yan dusa mo nitong yamagi o yang madating pa. Law ni Imam An-Nawawi rahimahullah, siyamuhu sunnatun muakkadatun li ghairil hajj. Yang pagpuasa longnan sang adlaw ng Arafah para sa mga buko ng haji, sunnatun muakkadah. Mabugat na sunnah. Mana basta maglaw na gani mabugat na sunnah, although sunnat yan, pero di yan pagbilin ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Whereas itong mga haji, itong mga yan nag-hajj adun, yan adun sa adi sa Makkah, yan na sila dun sa Mina, so di nagwasilan suguwa nag-aga ba Islam magpuasa sang adlaw ng Arafah. Kay supaya kaaunan sila nagkasig sa paggubok ng mga ritual ng Hajj, labi na sa adlaw ng Arafah, para makabanat sila sa pag-aibada sa Allah Ta'ala, nakapaso pamanggaw, at tag 39 to 40 sobra yung kapaso adi adun sa Saudi. Labi na to sa Makkah nakapaso adto. Tas magapuasa ka na, yaning marasay mag-hajj ka, tas magapuasa ka sa adlaw ng Arafah. Waber ba ka sa adlaw ng Arafah, yung magapuasa ka wadunan to na, mayarap alang ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Agaw gani sa hadith, na yagasikid ka Bukhari o kang Muslim, sahihain, mga sahih na hadith, na yung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sintong last na hajj, yung adlaw ng Arafah sinto, wayan pagpuasa. Wayan pagpuasa sinto. Yaga batalyan. Wayan pagpuasa sa adlaw ng kuwan. Yaning adlaw ng hajj. Ay yaning adlaw ng Arafah. Agaw gani lang ni Sheikh bin Baz rahimahullah, as-sunnatu lil hajji al-fitr bi Arafah iqtidaan bin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang sunnat lang nan sang haji, yang magabatalyan, maana diyan magapuasa adto sang Arafah. Diyan magpuasa sang adlaw ng Arafah, pagpangagad sang Nabi sallallahu alaihi wasallam na itong yahad siyang Nabi, wayan pagpuasa. Right. So mga Allah ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, adun daw man maggugod kita ng pipila sa mga importante o mangkadyaw na gabukan sang pigatawag na adlaw ng Arafah. Uno kadi ang mga pipila o mangkabakka na mga gabukan natin sang adlaw ng Arafah. Siyempre, number 1, tahqiqut tauhid. Yaning pagsampurna ng pigatawag na pagtauhid kanan na Allah Ta'ala. Yang pagsampurna ng pagsambok kanan na Allah Subhanahu wa Ta'ala sa pagsimba. Kailangan kita, haji o buko ng mga haji, kailangan isampurna tamayo yung pagtauhid sa Allah Subhanahu wa Ta'ala sa ubos sa panahon. Sa ubos ng mga adlaw. Okay, labi-labi na sining adlaw ng Arafah. Labi na sa mga mangkabakka na adlaw ng Arafah. Kay nangaala ng Allah Subhanahu wa Ta'ala yung pinakadakwa na ibadat ni manusya sa ubos ng panahon yung pagtauhid ng sang Allah Ta'ala. Yung pagsambok ng sang Allah Ta'ala sa pagsimba. Agaw gani lang ni Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah sa kanang kitab na Al-Usulul Thalath. Halawnan, a'zamul amri at tauhid, yung pinakadakwa na suguan sang kariko, yung pagtauhid, pagsambok kanan na Allah Ta'ala sa pagsimba. So yan kaya lang ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Agaw gani lang ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, yung pinakadakwa o pinaka-the best na dua sa adlaw ng Arafah, itong inindu ng Rasul sallallahu alaihi wasallam na la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli syai'in qadir
Yan yung pinaka-the best na dua sa adlaw ng Arafah. Agaw sa kisab, pakadayon tayo pagbatya sini na dua, La ilaha illallah, wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamd, wa huwa ala kulli syai'in qadir. Law ni Sheikh Saleh Al-Luhaydan, rahimahullah, law sini nitong time na yan yung khutbah sa Arafah, around 1970s, yan yung khutbah sa Arafah, ilogdan adto sa khutbadan, sino logdan yung makapaglog nag la ilaha illallah, wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamd, wa huwa ala kulli syai'in qadir. Sa adlaw ng Arafah, sino makapaglog sad, abir makaisagin, maununong pa ko pakadaygandan, yak yasin yan nagyakapagdua na yan, nag-ubos ng kalini aw kailangan dan. So pakadaygan ta, yung pagbatya sini na dua na inindo ng Rasulullah, pinakadabes na apagadua natin, La ilaha illallah, wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamd, wa huwa ala kulli syai'in qadir. Then, long ni Imam Ibnul Qayyim, rahimahullah, long nan, khairud du'a yawmi Arafah, huwa du'a'ut tawhid. Yang pinakamadyaw long nan na dua sang alaw ng Arafah, inyang dua na tawhid. Yang dua ng pagsambukanan na Allahu Ta'ala. Mana itong dua na iba't yata kagina. Kay kung tanon ta, alos or ubos sinyang dua na la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Karikusan pagtauhid sang Allahu Ta'ala. Karikusan pagsambukanan na Allahu Ta'ala sang pagsimba. Yang paglawang pamugin ng la ilaha illallah wa ilay nakadanan na date simbol niya, tabiayan kita Allahu Ta'ala. Tauhid. Wahdahu la syarika lah, sambuk danan, way kanan kaparis, tauhid. Lahul mulku wa lahul hamd, kanan gidyang kadato o yung pagbantog, tauhid. Wa huwa ala kulli syai'in qadir, o yan yung makagagasang kariko ng butang, tauhid kanan na Allahu Ta'ala. Agaw sa mga na Allahu Ta'ala, yani makapantag sang pagdua sang alaw ng Arafah, baka ng maksud sang pagdua sang alaw ng Arafah, yang mamangayukaw ng pandunya gid. Maglaw mangguda doon base kwa na doon, magalaw pinakamadyaw na dua sang alaw ng Arafah. Pinakamadyaw na dua, yung dua sang alaw ng Arafah, adun puro dagi na apa ngayon mo yan dunya. Ya Allah, rizki ako ng sapi. Ya Allah, rizki ako ng asawa. Ya Allah, rizki ko ng panginabuyan ng gubok. Baka naminan Allah ng Allahu Ta'ala. Wa kita paglaw na ayaw pagpangayo ng dunya. O gid pangayo uman ng pang-akhirat mo, balance. O gani lang ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, faminhum may yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Law ng Allah subhanahu wa ta'ala onlong nang sabad sa mga utaw na magdua silan, rabbana atina fid dunya hasana. Ya Allah, tagan ka namin sinin dunya ubos ng madjaw. Sa dunya gid, way ipangayo lang sang akhirah. Nalaw na Allah Ta'ala, wa malahu fil akhirati min khalaq. Sa akhirah law nan, way kanan bahin. Wa man yan pangayo ng pang-akhirat nan. Then law na Allah Ta'ala, wa minhum may yaqulu rabbana atina fid dunya hasana, wa fil akhirati hasana, wa qina adhaban nar. Ano man kanigan na, ya Allah, atagan ka namin yang madjaw ka namin dunya akhirat. So yan kay Allah Ta'ala pinakamadjaw. Pangayo ng pandunyam, pangayo uman ng pang-akhirat mo. Bukod ng dunya dagi diyang apa ngayon mo sang Allah subhanahu wa ta'ala, labi na sang alaw ng Arafah. So barikan ko Allah ng Allah Ta'ala, baka ng maksud ng pagdua sang alaw ng Arafah, yang mamangayokaw ng makadunya sang Allah subhanahu wa ta'ala. Okay, yung maksud talaga ng pagpangayong sang Allah subhanahu wa ta'ala sang alaw ng Arafah, yan pegatawag na ta'zimullahi wa ifradihi bil ibadah. Yang pagpakadakwa kanan na Allah Ta'ala, o yang pagsambuk kanan na Allah Ta'ala sa pagsimba. Yan yun yung maksud. Yan yung maksud ng pagdua sang alaw ng Arafah. Yung pagpangayo-ngayo kanan na Allah Ta'ala sang alaw ng Arafah, yang apakadakwonta, yan na Allah Subhanahu wa Ta'ala, o yung pagasambukunta yan sa pagsimba kanan. Ikadwa lang ng Allah Ta'ala na madyaw nagabukan sang alaw ng Arafah, yung pagpakadaig ng dua. So yung barik-barik taman yan, na pinakamadyaw na ibada natin sang alaw ng Arafah, labi yanin pagdua. Agaw gani yung mga salapus salih,
amay ka magdating yang alaw ng Arafah, grabe yung pag-ijtihad nila, grabe yung pagpaningkamot nila ng pagpangayo-ngayo kanan na Allah subhanahu wa ta'ala. Agaw gani, law ni Tawus rahimahullah, samok sa mga tabi'in, kuntu ara Ibnu Abbas bi Arafah, rafi'an yadayhi mustaqbilal qiblah. Kikita ko lang nan si Abdullah ibn Abbas, samok na sahaba, adto sang Arafah, while yaga hajj, na pigapatas na diyang kananduang kaarima, sang pagdua, samtang yaga atubang adto sang qibla. Yang Rasul sallallahu alaihi wasallam itong paghajj lan, uriyan nan mag-atag ng khutbah, uriyan nan magsambayan ng duhur o asar na jam'an wa taksiran, ya sakayan sang kanan kamil aw yagduayan sang Allahu Ta'ala puno sinyang taman ng pagsalap ng sugay igapatas ng arima yang Rasul sallallahu alaihi wasallam yaga pangayo sang Allahu Ta'ala pilang ka oras yaga dua yaga paningkamot magdua yang Rasul sallallahu alaihi wasallam agaw sa date kita mayo magpakagrabe ng pagpangayo-ngayo sang Allahu Ta'ala sining alaw ng Arafah pakadaygan tayong pag-istighfar pagpangayo ng kampo ng tanan aw pagduata sang Allahu Ta'ala kariko ng kamusliman. Baka ninyang makasarili kita, pati pa naman sang duata, pati pa naman sang kanatan mayo pagdua, makasarili kita. Yaga dua ko gid para sang sarili mo. Baka pagdua para sang sarili mo, para sang pamilya mo, mga parinti mo, tama na sang kariko ng kamusliman, aberwain man silan. Kay amay ka magadua kaw, para sang kariko ng kamusliman, barasan kaw ng Allah subhanahu wa ta'ala kung pila man yung mga muslim. Hadith niya ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. So inyang kailan ng Allah Ta'ala, magdua o magkita ng para sang entire kamusliman sa dunya, baka ninyang kanatan gid mayo sarili yang asigurunta pakadaygan yung pagpangayo sang Allah subhanahu wa ta'ala, o mangayo kita sang Allah subhanahu wa ta'ala ng pigatawag na pagpakatigsin ng pigatawag na thabat. Pangita sang Allah Ta'ala, nabida sang alaw ng Arafah, napakatigsinan kita kamo sang agamanan, aw indun nan kita pirmi, gaydan nan kita kamo pirmi. Then isa pa sa mga mangkadyaw nagabukan sang alaw ng Arafah, yung pagvikir, pagtadum sang Allah subhanahu wa ta'ala, aw yung pagtakbir, pagpakadakwa ka na Allah ta'ala, pinagi sa pagtakbir. Kabagunawa ng ilaw ng Allah subhanahu wa ta'ala, wayadkurusballahi. Taduman nila niyang pangan ng Allah ta'ala, labidasinin na mga alaw. Labida sini mga alaw na 10 na yan, labida sang alaw ng Arafah, taduman natin mayo yung Allah subhanahu wa ta'ala ng madig na pagkatadum. Agaw gani, aside pa sinyan, yung pagtakbir, yani sambok yani sa mga sunnat ng Rasul sallallahu alaihi wasallam na wapa ka practice abay sa kanatan mayo pamanwa. Ako itong time na iyan ako sa banwa, basta magdating yani na mga alaw, magtakbir ako sang pangindanan, magtakbir ako sang when ako sang dan, sambay, sa masjid, o when man makadug, na halos usay ang mata ng mga utaw kanak, yakatanaw kanak yung mga matanaw to, kaya napya kabaguan silan. Ako pagay makaysa, ikantsawan ako, excited ko na ako laban sa ngaid. Nang wanan katigami na yan, sunnat ng Rasulullah na yamatay, date natin mayubuyon, yang pagtakbir sining mga alaw na 10, magatakbir kita sang ubos ng mga oras, o sang ubos ng mga lugar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, walillahil hamd. Agaw gani si Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu, o si si Abdullah ibn Umar, o si Abu Hurairah radiyallahu ta'ala an. Basta first 10 days ng Dhul-Hijjah, makadto sa palengke, di kay on abiliyan. Kita ko makadto sa palengke, base on abiliyan. Baka sa niya nga inangan ni Abdullah ibn Umar o Abu Hurairah, niya nga inangan niyan magatakbir. Magatakbir silan sang mang palengke, pagdingig ng mga tao ng takbir sining duwa na magatakbir daw man sila. So yang sunnat ng Rasulullah, kailangan tabuyon yan, yung pagkatao na takbirul mutlak. Yang takbirul mutlak, yung pagtakbir sang ubos ng mga oras o panahon o lugar sang sa sining first 10 days ng Dhul-Hijjah. So yan, pagdikir, pagtadum sa Allah Ta'ala o pagtakbir kanan. Ikaw pat, yaning pagtaubat sang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pinaka-importante. Yang magataubat kita sang Allah Subhanahu wa Ta'ala sang kanatan may yung mga kadusan na yamang kainang.
Agaw gani tadumanta pilang ka mga baradusa iyan po ng Allah Ta'ala sini na allaw ng Arafah. Pilang ka mga baradusa yan taubat sa na itaubat sila ng Allah Ta'ala sini na allaw kaya gataubat sila magtaubat kita sa Allah Ta'ala ud sa ubos ng panahon. Okay, labi na sini na allaw na dakwa, allaw ng Arafah. Kailang ng Rasul sallallahu alaihi wasallam at taibu minadhambi kaman la dhambala. Yang utaw lang na nagataubat sikin sang kadusan, yasing yan nang way kanando sa mga iris. Mangayo kita ng ampon sang Allah Ta'ala, magtaubat kita kanan labi na sini na allaw, mga allaw ng Arafah. Alaw sa sino itong uman isa ka natin baradusa manggid kita. Ubos kita ng mga baradusa, magbalik kita sa Allah Ta'ala, kaya na nga, yung allaw ng Arafat, adamanta, pagluwas, allaw nating luwas yan ng Allah Ta'ala, sikin sang kanarakan. Pangayon ta sang Allah Ta'ala na, maupod kita kamusin yan. Din mga Allah ng Allah Ta'ala, katapusan, bilang panghuli, na mapasampay ta, mga Allah ng Allah Ta'ala, tadamanta, na yaning allaw ng Arafat, dakwa na okasyon niya, dakwa na panahon yani. Yaning allaw ng Arafat, dakwa na ginansya. Dakwa na ginansya yani para sa mga utaw na mga mu'min. Kung katigaman gin natin, yang kalabi, sini na allaw, o igrab tayani na allaw ng paggawag ng mga suguan kanata talaga, mamakaginansa kita ng dakwa na ginansya. O dakwa daw man nakalugiyan para sa mga utaw na, yaga tinaripon daw, way pakinilan. Mga utaw na way pakinilan sang agaman nilan, way pakinilan sini na mga allaw, isiling nilan yung allaw ng Arafah, yani na mga allaw na may ng normal gate na mga allaw para kanlan, dakwa nakalugiyan kanilan. Agaw sa mga Allah ng Allah subhanahu wa ta'ala, kung di kita kamo maampon sang allaw ng Arafah, ha? Kung di kita kamo maampon sa allaw ng Arafah, kano pa kita maampon ng Allah Ta'ala? Kung di kita kamo mag-inang ng mga sabapan sa allaw ng Arafah na ampunon kita ng Allah Ta'ala, kano kita ampunon ng Allah Ta'ala? Kung di kita magtaubat sa Allah Ta'ala sini na allaw o kung adun, kung di man adun kisim sang allaw ng Arafah, kano kita magtaubat kanan? Agaw gani, agaw sa mga Allah ng Allah Ta'ala, pangayon ta sang Allah Ta'ala na iupod lang kita kamo sa mga utaw na tiyatarimanan. Upod, pangayon ta sang Allah Ta'ala na iupod lang kita sa tiyatarimanan, iupod lang kita sa mga utaw na luwason ng sikin sang kanaraka, auridsken lang kita kamo, ng kaikhlas, kasinsiro kanan ng Allah Ta'ala sa pagsimba, o pagpangagad sang sunnat ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam o pagpakadigan sang insakto na akida. So ito kay mga Allah ng Allah subhanahu wa ta'ala gaw ang kanat niya makamang natagbis na mga induan sinin na mga kuadun panginta sang Allah ta'ala na magbarapantag kariko ng mga yamang kadigagta o panginta sang Allah ta'ala na makamang natin kariko ng baras na iprepara ng Allah ta'ala sinin na mga allaw aw labida kisem allaw ng Arafah di tamayo karingawan yung pagpuasa kisem allaw ng Arafah di ta karingawan yung pagpuasa kisem Allah ng Allah Ta'ala duang katuig na dusa airisan ng Allah Ta'ala may ka makapagpuasa kita kisem aw tarimon yani kanaten ng Allah Ta'ala di tamayo yani palagpasen na kadyawan subhanakallahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.